Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia video-na. Anga Ari Kumarak, da·alni tarik June-ni 21, Budbar sal. Ia video-ba adita koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, a·dok sorkario kam ka·egipa je manderangan bilsi 70 ga·dapahachim ba unaba adiahachim, ua manderangko sorkarini department-ni ba agency-ni je kamrangoba rakkijachina gita Meghalaya a·dokni Governor uiatahan. Indake ong·on je sorkari department ba agency-rangon kam ka·engachim bilsi 70 gapgipa ba bilsi 70-na barigipan uarangko kamoniko ra·galchina gita aro rimnapjachina gitaba a·dokni Governor Meghalaya sorkarina uiataniko on·atahan. Na·simang ia notice-ko poraie nikna gita man·gen. Iano a·dokni Chief Secretary uiatengachim office-rangna, department-rangna ba agency-rangna, jerangan bilsi 70 badiahachim ba bilsi 70 ga·dapahachim, uamangko kamoniko ra·galchina gita ba retirement-ko on·china gita aro kamona bilsi 70 badigipakode rimnapjachina gitaba mikrakatanikoba uiataniko on·atahachim, na·simang ia lekkao niangna gita man·enga. Minggipin koborko knae ra·angskana, jemangan gari second hand, bike ba scooty second hand-ko ra·na sikengachim, na·simang Samanda bajaro ge·sa gital showroom kuligipa donga, bike gari second hand-ko palenga, uchi na·simang re·angemina ra·na gita man·gen. Ba ia number donga, na·simang call ka·e sing·atbo, je bike-koba man·aigen, je scooty-koba man·aigen, aro je garikoba na·simang ia gital kuligipa Samanda bajaro donggipa second hand showroom-oniko ra·na gita man·gen. Ia number donga, call ka·e sing·atbo, dam meligenchim ong·ode ba garirangko nina sikgenchim ong·ode na·simang ia showroom Samanda bajaro donggipaona re·ange nina gita man·gen. Minggipin koborko knae ra·angskana, suspension bridge ba hanging bridge biani ja·man Rewak jolo songdoenggipa manderang neng·nikanirangko man·a. Simsang chibimako kabatgipa ge·sa dolong jean Rewak songona re·gipa ong·achim. Ia kabatgipa dolongara batanggimin bilsio mikka wachi ba chi dal·mitingo man·pakangani ja·man da·onan taripile on·kujani a·selo ia Rewak jolo ba Rewak songo songdoenggipa manderang neng·nikanirangko man·enga ine koborna uiata. Iani bidingo South Garo Hills a·jani District Administration-ko didiatengon ia dolongko ta·rake taripile on·china gita jolo songdoenggipa manderang bajar anti re·anio aro skulo poraienggipa bi·sarang ia chiko ga·batna gita namen neng·nikaniko man·enga ineba uiatahan. Chonbota na·simang Simsangkode nika, mikka wachi kariode bilongen dal·achim aro da·o gita mikka wachiode ia Rewak jolo songdoenggipa manderangara bajar anti re·na gita man·jaen. Skulo poraienggipa bi·sarangba an·tangtangni class-rangona re·na man·jaemina namen neng·nikanirangko man·enga ine uiata. Indake ong·on, iani bidingo South Garo Hills a·jani District Administration-ko nirokatpachina gita aro nanga gita ja·kurangko de·china gitaba Rewak jolo songdoenggipa manderang mol·molataha. Batanggimin bilsio Garo Hills-o mikka wa jimangenba chi dal·baenba bang·a dolongrangko man·pakangahachim aro uamangon ia Rewak songona re·anggipa dolong jean Simsang chiko kabatachim, ua suspension bridge ba hanging bridge ba nosto ong·ahachim. Indake ong·on nosto ong·ani ja·man a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmaba ia dolongko niahachim aro ta·raken taripile on·na gita ku·rachakaniko on·angahachim. Indiba da·ona kripa ia dolongko taripile on·kujaengani gimin Rewak jolo songdoenggipa manderang a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani indin ku·rachakaniko on·ahani giminba sukonggijaniko parangataha. Poraigipa chadamberang ba office-o kam ka·gipa manderangan jemangan refurbished laptop-rangko ra·na sikengachim, na·simangni noktangona order ka·ate ra·na gita man·gen. Dam rakgipa laptop-rangko na·simang dam komiachi ia refurbished laptop-rangko brena gita man·gen. Nambate ma·sina sikgenchim ong·ode description-o na·simangni details-ko seata, ua description-ko poraie nibo, number-ko na·simang ia screen-o nikna gita man·enga aro description-oba donga, ua number-o call ka·ate ba WhatsApp ka·ate na·simang golpoemina laptop-rangko ra·na gita man·gen. Catalog-ko na·simang description donga, ua link-o stepe na·simang laptop-rangkoba basena gita man·gen.